tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shøq angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng laq tuq daq Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni nø shànshér we nár vchuq ni Vkàngpè Yesu shì bǿì nø køm bǿà zùpvng móng svng vriqò we angni gø íe. Dèni tāshì lúnlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taqkèní íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni shànshér we nár lvbán vchuq nìnø nøngmaq Katolik shvngø̀mré mè køpmí nø Vkàngpè Yesu Kristuò dvshà mvhøt lòng shì lòng zùpvng móng kaq di nø vriq bǿà lòng svng dvdvm vjáng taqsórí vjú røt cv́n dvgøm nø Vkàngpè vrá zunlv́m lòng svng mvrøt taqsórí cāshìe. Dèni shvngø̀mré mè nø vlǿmshì rā màdá maqhúng íá mì we shànshér we núngrà mvdv̀m zuná mì tvyø̄ svng tvlú wáshì lòng shini mvhøqò svng mìcà kàgvp svng núngshì we màvl. Wemèpvngwa Paska zuná mì lòngò mòngzø̀l lòng svng gvzà nøtshø̀m dvbù taqsórí angni 50 ni høqshaq wàlv́m í bǿì. Dèni nár vchuq nìnø mònggv̀n rvgaq mvdv̀mø shì lòng vlev̄m mèpvngwa dvciq lvpat gønshaq cúnshì lúnlv́m jø̀ngjǿng vlewa lòng svng dvta nò we nár vchuq ni gø íe. Nv̀mbø̀ng mvrù mè vlev̄m mèpvng nø shígwøt nv̀mbø̀ngcè dìe wa padø nár pungwà nìnø yòrnecì luq we angni ínìgø dèyaq taq nø dvbùlv́m rà Aleluya zaywà ku vpoá mì. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèyaq nø mvrà nvng shìlv́m lòng svng jòrá mì yaq gønshaq angshv́r lvpat angshv́r nvng vlǿmshì rà kø̀mzøp we yaq Paska zumboíò jórpùngbàng gv̀mla svng gùng we tiqyaq gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní zuná mì lòng nø mònggv̀n yachv̀ng svng chutchv́nglv́m Vpè Gvray svngò rvmv́ng zǿng svng kø̀mzøp dvzá rò lòng íe. Dvshà mvhøtlv́m yvklv́mrì vhǿ mò wàlgang mvdv̀mø gønshaq dvbǿmshì bǿì. Dvgv̀m yv́ng kǿm bǿà vrá zun lú ngì nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m v̄le wa lòng svng vlǿmshì rà zìe. Vkàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní vrá zuná mì rvt kv́m vsvngrì nøngmaq shvngbe dvpvt zunlv́m lòng v̄le wa lòng íe. Dvshàlv́m lòng, mvhøtlv́m lòng, yvklv́m lòng, kvtsǿmlv́m, màcíng màzake we, shvnip shvnarke we, rvwìng vhǿm we, vkvt dø írì dv̀nzø̀ng we nár pungwà ni svng shvlē lúnlv́m v̄le. Inìgø yalòng nø lv̀ngdø̀m mví nø zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristuò jórpùngbàng taqø lú mì rì í bǿshá. Nøngmaqí vtoshì lún bǿshà lòng tìløp sakramentu nø Vkàngpè Yesu Kristu shì lòng nvng zun lòng taqø lú mì lòng íe. Tìløp kv́mshàì dvgvp vtv́nshàì we dvkv́mkà svng vrá dvcøp vdv́ngshì taqsórí lvpat angshv́r mvrà nvng vcār we lvpat taqø cúnshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì nø Vkàngpè Yesuí dvgø̀ò we shvmán jejú ìshøt ìgv̀nrì svng vtoshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. mvshøq angni vhø̄mò rì dvpvt vmaq nvng cv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shøq angni vhø̄mrì dvpvt vjú røt we tìø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Vbì shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhø̄m we bvdó yv́ng vl we pè Dìrv̀msar, vbì shvlá bì nì taq shøq angni vhø̄m we lúngzøt yv́ng vl we Elizabeth nvng twe nvng yvnv́r dòng taq shøq angni vhø̄m we pè mè angcǿng angcèrì shvngbe dvpvt vjú røtlv́m íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì svng èpv́n èmv́n yv̀ngshà kèní dèni høqshaq rògvl we dòng taq shvlá wàcè zúnshì lú nì rvt kàngpè jejú svng oqà wàìe. Rvtø̀ vrv̀m gvrayí køpgvl we jejú vdùng zúnshì lú nì rvt gø nà jejú svng oqà wàìe. Nà jejú svng shvgō nìe. Kàngpè gvray á dèni rá tiqkvt shøq angni vhø̄m we nà nvcǿ nvcèrì kaq svng gø lvklái dø shèmv́nà daqò. Vkàngpèí roqgvl we jejú vdùng shíshv̀n mòngzø̀l dø zúnshì lú nì rvt shèmv́nà daqshà. Yvnv́r dòng taq shøq angni vhø̄m we pè Dìsar, Elizabeth nvng twe nvng shøq angni vhø̄mrì shvngbe svng jejú ìshøt shèmv́nà daqò. Yvnv́r dòng taq shøq angni vhø̄mrì shvngbeò wàlv́m ang dvngdvng taq gø shèmv́nà daqò wàì nø kàngpè Yesu bø̀ng taqkèní røtnǿmshàìe. Amen. Shvngbeí gvray jejú vtōshì leq lún nø. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rong shvngka ètánøng we shvngbe svng pàmvrà. Shìbang zìkung dvhø̀ taq ngà lèshì vdóng gø gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzv̀m bv̀nchvtrì taq ngà ngà lv́m yòrke. Gvray jòrku ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bø̀ngà. Shànshér vchvng gvray angcè í lún jejú rvt ngà dvbonge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nà tvnge. Ngà gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nà tvnge. Ngà gvray yà. Shìbang zìkung dvhø̀ taq ngà lèshì vdóng gø gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzv̀m bv̀nchvtrì taq ngà ngà lv́m yòrke. Gvray jòrku ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwvng bø̀ngà. Shànshér vchvng gvray angcè í lún jejú rvt ngà dvbonge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nà tvnge. Ngà gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nà tvnge. Ngà gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nà tvnge. Ngà gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Gvray. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvt vl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang